Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Say tongdo mamerengi mataku tu Jehovah, ay iba na do mangenet patu sian jorgong, say do pakan ma ahu, jala asiro ham diahu, ay pujung jala dangol doau, hodo ale Jehovah, dihalenguton rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo ahu, say unang paila ahu. Haleluya. Martang yang mahita, ale aman namin na di Banua Gijang, para sirohan na sumurong di sude jolma, dang dialoni ho anakmu na sasadai, di leon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, sahatu hau na pinarsilangi, say patogu ma rohanami, asaw nang ganggu rohanami, maka porsiai hasesani dosa nami. Asa unang mandele hami alani dosa nami, alay asa positutu rohanami, diasi ni roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohanami. Amen. Maredehitasian nomor 561. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu okuli sadarion. Ima patik parjolo sahatu paupaton. Songonon madidok disi. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata. Dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganaonmu. Jala dan jadi sumanonmu. Manangaha na di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaon, rodinasa di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalahna, ay hona uhum na do sogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di nonomari maulahamu nasa siulaonmu, alayang guar papituhoni, ari paradani Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggoni nasadari manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam.
Ai di nonomari do di topa di bata, langit do tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Di baheni do, ubahena di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianan nai. Jala di parbadiai, sai pargugoi mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Mari dehita sian nomor 622. Jonjong mahita manginang. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, si topa nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan hula hami marhites sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhites sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture. Ro di pangolyon nami dihisap-hisap ni roha nami, natamasi tutudo, hona uhum hami alani dosa nami. Alai na tersul-sul bagi do hami nuaeng alani i, asi maroham di hami, ale de bata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak ni paholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Sesa madosa nami saluhutna, jala suruh matodi perbadiai tu roha nami be. Asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan, na sora sudah. Na pinar bagabagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roma hamu tuahu, asa mangolu to dumuna, ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna, songon abit bunga dab-dab. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas. Di
Hatani debata truput di minggu tasadarion ima sian Johannes 4 ayat 20 sahat 26. Margati soreng mahita majahasa sian hamima na parjolo. Di dolokado martangiang ia opunami gabe jok hamu ikon Jerusalem do partangyangan. Dungi nina Jesus mamando ibana porsia maho diahu inang na Roma tikina gabedang pola bedolokan manang Jerusalem pertaniangan tu amai. Di sobahamu do na sobinotomuna huboto hami do na husobahami ay bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Alay na Roma tikina jalalunga roi nuay gabe di bagasan tondi do hasitongan martangiang aka pertangiang nasitong tu amai ayaka pertangiang nasongoni dipangido amai. Todi do anggo debata asa akan na martangiang tibana patut martangiang di bagasa todi dohot hasitongan. Dungi di do buru-buru ima mando ibana huboto do naneng ro Mesias na margoar Kristus. Ia dungro ibana barita honon na do saluhut na itu hami. Dunguinin na Jesus mamado ibana. Ahu doi na makatai dohoto. Ido sahatna martua do akan atau mangihon hatan di debata jala nau piopsa. Amin. Markor penguan ina Kamis.
hatidakon ma haporsiaw tay songon na ni hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rakma hita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhan ni si Maria na gabi-gabi siya tod di porbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal do imana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai bana pai mamula sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia di todi porbadia hatapan ni halak Kristen akan abadia dohot di asani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Markor gabungan 2. Now
Sonari tabege ma tikting hitung-hitungan ni huriata. Gorni Minggu Sadarion Minggu Okuli tanggal 12 Maret 2020 HKBP Immanuel Resort Immanuel. Topik Minggu Marsomba Sian Nasaroha tu debata. Tikting Maragam Parjolo Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pesaton. Selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huria namandohoti parmingguan Sadarion. Jala aka tamue nami Sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon upasat hami hataha parhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite-hite parminggota Sadarion. Paduahon. Ucapan selamat ulang tahun kelahiran pernikahan. Penutua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan, selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu kedua bulan Maret tahun 2023 ini. Panjang umur dan Tuhan memberkati. Hatani debata tu nomor ulang tahun di enet sian 2 Timotius sada ayat pitu ai dilehon debatado tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pengajarion diri, ndada tondi hatahutan. Aka guar-guarna marulang tahun kelahiran dot pernikahan Boima Taida songon natar surat di tikting Sadarion. Parhobas Minggu tanggal 19 Maret 2020 Boima Tajahabe. Papaton Papungu pilihan. Sadarion papungu pilihan do hita tujolo papungu pilihan 2A 2B do hita tu haporluan ni kantor pusat dohot kasni huria. Paduahon tu minggu tanggal 10 siang Maret 2020 naneng ro. Papungu pilihan tujolo do hita tu haporluan ni namar boho ditambah sentralisasi. Palimahon acara pertangyangan dohot jadwal pertangyangan wek Bui Tajahabe. Paunopon torop ni parhalado dohot ruas narotu pertangyangan Bui Matajahabe. Papituhon torop ni ruas naman dohoti parmingguon minggu tanggal 5 Maret 2020 manogot dohot arian Bui Matajahabe. Pawaluhon Parjamita di minggu Sadarion namar jamita di tonga-tonga parminggota minggu pagi pukul 8 wib dohot minggu siang pukul 10.15 wib ima ala inang pendeta Nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 2 Maret 2020 nunga di basa-basaon di batasa dadak dana bawa di keluarga ni amata Sumantri Ferdian Manurung SE
Tubuni Inata Ruth Elfride Diakonika Borunadea SKM. Alamat Jalan Sebrantas nomor 40 Medan, ruas Wektolu. Hipasdo dadangki songoni nang natorasna. 10 Naeng Marbagas. Tikting Paduahon. Naeng Majalo pasu-pasu Parbagason Panguli. Beni Mangatur Silaban ST. Anak Niamata Insinyur Perlindungan Silaban. Tubuni Inata Rina Kurniawati Borsitompul, Sian Jalan Sebila nomor 55A, ruas Wek 5. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Dohot Oroan. Novia Yulandari Gultum SE, Boruni Amata Firman SH Gultum, Tubudi Inata Sitmar Riatur Siadari Sian Padang. Huria HKBP Dr. TD Pardede Muara Padang, Sumatera Barat. Sakap ni Pamasumasuan di HKBP Immanuel Resort Immanuel di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 tolu. Pasapul Sadaon, Pangapulion. Sadarion Minggu tanggal 12 Maret 2020 tolu. Dung simpul Parminggon Arian pukul 10.15 WIB. Borhakdo Huriata Mangapuli Tubagas ni keluarga Amata. Situa Dr. Andus Iskandar Hutapea, Jalan Darussalam nomor 55 Medan Wek 2. Domutusi Ria Mahita Parhalado, Dewan Diakonia, Seksi Ama, Tarlumobi Ruas Wek 2, Mandohoti Ulaon Pangapulioni. Pasapul Duahon, Ruas Napinda. Mamuka di Minggu Sadarion, Nunga Pindah Huria Keluarga. Nyonya R. Simajunta Desti Boru Harianja Sian Wek Sadace. Nasida Pindah Huria Tu HKBP Getsemane Jalan Tongkol Raya Geria Martubung Kecamatan Medan Labuhan. 10 tolu. Sumbangan Parjolo di Jalur Huriata do sumbangan sian keluarga Nyonya Insinyur HMH Siburian Situa Boru Damanik SH Hum, ruas Wek 2, Ima 5 botol anggur, dohot 5 kotak roti, tu haperluan, tu Jumat Agung. Mulai tema hupasat hami, jala ditambah tu hatama pasu-pasuna tu keluarga. Paduahon, di Jalur Huriata do sumbangan sian Samuel Siburian, Naposo Wek 2, Ima peralatan kreativitas anak sekolah minggu, kertas origami, lem stick, gunting, lilin permainan. Tu haperluan tu anak sekolah minggu. Maulia tema hupasat hami jala ditambah tu hatama pasu-pasuna tu keluarga. Pasapelopaton penyusunan kalender pelayanan Huria tahun 2020 Boima Tajahabe Saplima Saplonom Saplupitu Boima Tajahabe. Pasapulualuon Makatidakon Haporseon di hari Minggu tanggal 26 Maret tahun 2020 di Parmingguan Arian pukul 10.15 WIB disakapi Huriat Tado Patupahon Ulaon Makatidakon Haporseon tu ianakon ni Huriata naung marsiajar kurang lebih 1 tahun. Pangaradion tu si upabotohon hamima tu yanakon nami parguru malua. A. Ujian tertulis di Patupa hari Minggu Sadarion tanggal 12 Maret 2020 masuk pukul 15 WIB. Napaduahon ujian lisan nah di dohotan natoras di hari Minggu tanggal 10 Maret 2020 masuk pukul 15 WIB. Tamu Huria. Tu minggu naneng ro tanggal 10 Maret 2020 rodo tamu ni Huriata Sian. Paduan suara Medan Glorious Singer. Rap Marminggu Laos Patupahon Evangelisasi Kur dohot Patupahon Bazar di Parmingguan Arian pukul 10.15. Nomor 20 jadwal Pakobasion di hari Senin 1 hari Minggu
Boi Mata Jahabe. Pasal 22 hon. 20 sada. Ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas na Parjolo. Ala amang situa Dr. Andus B. Marpaung wek sada C opname di rumah sakit Advent. Paduahon ala amang situa TH Lumban Tobing wek sada A pemulihan. Patuluhon ala inang Nyonya Nababan Boru Simbolon sian wek 5 opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Paupaton ala inang MI Boru Simatupang wek 2 opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Palimahon ala amang Insinyur N Napitupulu wek 2 pemulihan. Paunopon ala amang James Hutauruk wek sada A opname di rumah sakit Advent. Tambahanna papituhon Joshua Simatupang sahalak naposo remaja sian wek sada B opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 22 pemakaian GSM dan Gereja Boi Mata Jahabe. 2 Rumawi tikting perhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boi Mata Ida songon na adong di lampiran perhepengon ni Huriata di Minggu Sadarion. Jalan Maulate mau pasat hami tu akar ruas nang mangalehon pilihan bulanan menang pilihan tahun, pilihan persepuluhan hamulateon, pilihan kasual dohot tahun baru tu Huriata saya ditambah tu hatama nasa pasu-pasu tu hamu ruas nami ruas amanami dohot inanami. Tikting tambahan. Na Parjolo punguan lansia di Patupa hari Jumat tanggal 17 Maret 2020 masuk pukul 16 WIB Riama ruas lansia menghadiri ulauni. Tikting paduahon HKBP Sidorejo Resort Medan Estate sedang dalam pelaksanaan pembangunan konsistori dan rumah dinas gereja. Mangido panguripion lau pelaksanaan pembangunan konsistori dohot jabu dinas Huria. Di Patupa manon sidung parmingguon sekalian lau mula kita di tengah-tengah ni Huriata ibagasan samingguon mulai tema. Salam. Maredehita sian nomor 430 kuhutma tapapungu peliata sada A dot sada B. Tuhan
dame na sumurong nasian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Amanami nanami dohot sudia kanapo sebulung di permingguan sadarion adorang so upatarya so kami barita nauli tuhita adong hata madok kenal maka sayang tak kenal maka tak sayang ina jolo sinukun marga asabinoto partuturon ina songonang ditik-tikoni amanginang iya hami padita luspida boru simajuta atar gudanggo hubegi hami di sonaka simajuta ngoleate mai tu hata marga siahama mangalapami nama nubuh kami boru hutagao siaha simajuta paitulu hutagao isima ihami masude perbaligi rohani. Jadi dua danak di pasahat tuhata. Sada nunga mahasiswa STT HKBP Pematang Siantar. Tingkat opak masonari lagi menyusun skripsi. Warra si Benny Jeremy marga siahaan. Baru sada nai borua kelas tulu SMA mama di San Thomas 2. Warra si Joy Marietta borusiahan. Amanginang taringot tu pelayanan namin amar HKBP on 24 tahun mahami padida. Jadi marpida siap balige, sian balige tu tarutung, siap tarutung tu Batam, siap Batam tu Tangerang, siap Tangerang tu Bekasi, molohya di begi hamu amanginang taringot tu sahala situa ditusuk koen alani na beribadah padita dipukul alani kebebasan beribadah di HKBP Pondok Timur Bekasi Ciketing kami mapadita na disi sian Bekasi masuk mahami muse tu Tanjung Priuk siat Tanjung Priuk mahami muse tu Banda Aceh. Di Banda ACP ya ada ruas madok tuhami inang pendeta ini keluar dari mulut FPI masuk ke mulut GAM minna. Jadi marhusor sudah pelayanan ini masuk masian Aceh tu kantor pusat ya ada kami pajupang dok piga ruas nadong dison tiki rona sida tu kantor pusat siap kantor pusat mahami muse inang tu HKBP Medan Estate Sidorejo tempat nami sonari melayani. Tanggal 10 Agustus 2020 tolu tahun mahami disi. Di masa Covid mahami disi amanginang. Jadi lagi mabangun garejai. Di nama banguni 2020 sada saat tu 2022. Boy do sipan di batu hatta marhiti akka pangurupion sianak ka namar holong ni roha. Boy saya garejai jalataingani nilai ni garejai 2,7 M. Tarpatu pado inakpe di masa Covid. Jadi merdalam mamusay pembangunan on. Iko bayano do konsistori. Dang senyawa be konsistorina dohot garejana. Jadi mabangun ma konsistori hargana 350 juta. Jadi ima amanginang si hobasan nami taringot tuaka parsaoran perdalanan dia kapar mingguon atik tung ruas ni huria mau leate dia makpadita dok perhalado HKBP Sidore HKBP Emmanuel na mangalihot tiki tu kami ro manopot huriaon nang mangido saotik sian pasu-pasu nanilian ni Tuhan ido sian hamuinang amang atik tung adong otik manetek nin na manetek mangalatak bojadina najugodan dapot nami do sian ruas ni huria di parmingguo jamwalu kurang lebih 3 juta sekian. Jadi lasrohan nami tuhamu pe inang amang dohok mahmu makubasian non
dung sipul jamita, dung amen-amen, ijolo mahami jongjong, romahamu otik sian dopek nunai, pataruhamu majo tuhuria KBP Sidorejo, marhite naposon itu hatta, rap bohami dohot bendahara ni panitia, dakolak kami roa manginang, asa sudi transparan do taringo tu perdalanan ni huriaon. Songoni majo partadaon nami tuhamu horas marihita saluhutna. Hata ni tuhata di minggu okuli. Sian pesalmen 55 ayat sada 110 sada. Songonom madidok disi tatangi hon masaluhutna. Betahamu itaede homa Jahoba. Itaulo pema partano batuan ni hatuota. Ita dapat tema tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian. Ita ulop pemaibana marhite-hite ede. Ai debatana tibbul do Jahoba. Jala raja bulun mengatasi sudiak ka debata. Di bagasat tangan na do akka ojahan ni tanoon. Hururi ibana do laut. Jala ibana do tumopasa. Jala tangan na do jumadihon tano darat. Beta hita manukap doho marsoba. Marsinggang mahita tujolo ni Jahoba si topahita. Ai ibana do debatata. Jala hita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni tanganna. Sadarion out ditangihon hamunian suarana. Unang mata kangi hamuro hamuna. Songon uju di meriba. Songon ari uju di masa pangujunan di halongonan. Ujunan ni akka opumuna aku. Tung diuji aku. Atik penaung di ida nasida pabahen aku. Tung 40 tao bolon lelengna. Au marbias-bias mida suduti. Jadi nikuma. Bangso parrohalilu do nasida. Edang ditada nasida akka dalaku. Jadi pola marwari ahu di bagasan rimasu molo tung masuk nasida tu para dianakku. Ima sahatna. Kamu akan manginang ubereng sianaya pitui majuhita parjul. Sadarion out ditangihon hamunian suaraku. Sadarion out ditangihon hamunian suaraku. Hari ini sekiranya engkau mendengarkan suaraku. Atani Tuhan doi. Laho manungguli akka hapor siauta. Jojo ni Tuhan doi. Laho manungguli hita saluhutna. Ido benna cai molo ni pahusor-husor. Ede ni sikola minggu nama dok songonon. Sadarion arini Tuhan beta hitam marlas ni roha. Sadarion arini Tuhan. Dijo marhite parpesal menodo hita saluhutna na pungudison laho marsoba di bagasan hasitongan. Ayadong dohalak na marsoba dang di bagasan hasitongan? Adong. Songod dia dohalak na marsoba dang di bagasan hasitongan. Contohna adong mapungwa parede. Jadi di bahan masa ada kur. Rodi rijen kuroni doko songonon. Ede tari minggu bah. Asa suman tugu warni minggu inna. Judullah dung Yesus maringan tiau. Ninna di rijek kurun. Alay toranong masada siyan na di bagasani madok. Nang maida deta. Ito rin na. Wasa dang deta. Pokok na unang maina. Heram madongan na nasingon. Wasa dang lomoro hamang edeho ni. Pokok na maunang ihi. Maluboy unang deta yan na.
Saya gabeju baruhan ya kanasingon. Alay ro guru nai. Dam. Ido edeta. Ala ido na cocok. Tugu hari minggu. Di hari minggu ini. Ipar siajari ma. Alai siam mulai marsiajar. La colo buka si makuda minatau. Inabuaro inaruhan ya kadungan non. Pokok nadang lumurah aku mangeteho nih. Enak. Jadi di hari minggu nih mak. Neng mangedehon dung Yesus maringat dia. Roma muse nasida. Tiki nasida mangedehon. Tuk sojong-jong gue ibana. Bana buaro. Tapi memuji Tuhan. Nak kan atau pun. Penasaran mak. Adok sereina. Molo tu inaton. Dakya dang tudu inaton. Nakin na solo jongjongi. Ala boha. Kira panukuna do inatan nama tuon. Saya sesep ibana mangajari ka na posoi. Unang maju. Tung buasa basa jugal roham. Masa dang jongjok ko gabi rohi bereng ruasi. Abe ta boto do. Jami tatay edetay do. Edetay jami tatado. Masa dang uluho jongjong. Gabi aturan dang adong ipikiri ruasi taringok tuhita. Gabi dipikiri aladang jongjok ko ina. Ya lu sih ma. Nasit tong ngay nang. Nasolo mo doraku mangedehon. Molo adong guar maringan di edey. Ina. Bahasa ina. Asal hubegi guar maringan. Ito risit tak gua tetekku ini ben. Bahasa songon ina. Ayah holong rohaku tumar guar si maringan. Ngasa tunatoras suha taong. Ngari dokon tanggal nasau ma. Abe isudah tibana. Jadi asal adong dia de margoar maringan. Au pe moladong di buku de dung Yesus maringan. Ola ni dung Yesus do wedehon. Dakya wedehon maringan. Nindai bana. Jadi songoni ma perdalanan yaka pribadi. Dakku boto adong dohot tita risi molojuk rohata dang tarida parsobaota dohot denggan tu debata. Gabe adong dihita alana solomo rohata. Gabe ta sudah titodii mangajari hita. HP turpuk sadarion marhite parpesal mendidokon. Marsoba tu debata. Di bagasan hasil tongan, marhite pujian, ibadah sejati, dimanapun tempatnya seperti epistel tadi, bisa di Jerusalem, bisa di Bukit Gerizim, bisa di gereja HKBP Immanuel, tapi ibadah itu harusnya benar dari hati yang tulus. Puasa ikom martangi yang ibatu debata. Alasong demunay nakin inang siam mulai parjolo paduahon doh tukur gabungan hasipulan ni kormunay nakinan sada tumbal gado holong ni rohani debata ala ni balgani holong ni rohani debata sudi naroon ikom marhaposan tuibana tahatidak ko do balgani holong ni rohani debata awa tidak. Secara pribadi, songonau padita ni HKBP, naung naing tanggal bulan opatop piaunya 20 tahun, gabi padita. 20 tahun, gabi padita winang. Uhatidak ko sada, tungbal gado holong ni rohani debata, songo dia carana. Nakikudokon, yau melayani di HKBP Bekasi. Inang, tiki sebelum roau tu garejaon, saplonom taom magarejaon adong. Alai dang adong songonon bentuk bangunan inganan marminggu. Jadi marminggu do ruaso sia jabu ni si A, tu jabu ni si B. Sia jabu ni marga si Hobing, tu jabu ni marga Hutajulu. Sia jabu ni si Hutajulu, tu jabu ni marga si Ahan. Songoni ma torus sappe saplonom taom. Tahun 2006 di tempat HKBP mahami tusan. Dengan ibadah rumah ke rumah. Nah so adong go tano na adong. Adong do tano ni
nasida 2 inganan. Sada godang na 2000 meter, sada godang na 800 meter. Alay, tiki dibangun, Roma na berbaju na botar. Roma na marguar epi. Ngahira na jongjong sada jabuon garejaon. Rona sida 100 salak. Ibakar magarejay. Napaduahon, unang baisinin na. Idi ya do, toy may ina 800 meter main na. Tusi may bangun. Naik satu pendasi. Habis uang nasida di tahun sebelum tahun 2006. Sebelum sahat tam itu si 200 juta nggak gudangi. Hola naik tu gijang itu romu semar baju nabotar di Sarsari. Jadi usaha nasida laho patu paun asa tabunian nasida songok kita margareja adong do alai dang boy alanyaha barisan radikal yang menamakan diri FPI sangat tidak mengizinkan adanya umat Kristen memuji Tuhan di tempat itu. Mau lihat mabui kita songodon di song. Cahak maham itu 2006. Mardalam ma akapakatayon. Inak padita, adong isan jabuni muslim. Molubo ya sasada perminggota. Unak saya pidda be manugot tusan ariya tusan manugot tusan ariya tusan. Igais nang jabuina. Songod dia dalanna. Memang 150 juta doi digais si mau pasaran ni perumahan. Alain na sida manggais 450 juta. Nenna. Wah buanot ta, tabu amaina. Parpesta ma, dapok mahepeng. 450 juta do dibutuhon. Alai di Baituata dapat 505 juta. Boy mai tuhor. Dung masuk tu si hamu amanginang. Hola merminggu sonari ngai sajol ma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kami tidak mengizinkan ada ibadah di tempat ini. 2006. Mardalat 2007 boy hai merminggu. 2000 boy. Alai pasma di 2000 sia, tanggal 24 Desember 2002 sia, 2000 sia. Roma akka pemerintah, Roma nomor baju nabotar. Ngaro ruason masuk kita jam sekian nahami, tiki malam Natal Mei 2000 sia, tanggal 24 Desember, Roma nasida. Idapot memahami itu konsistori. Inang padita. Nina camat. Apa Pak? Kalau boleh, jangan lagi beribadah hari ini. Lihat di luar sudah banyak masa. Kalau terjadi sesuatu, kami tidak bertanggung jawab. Di sana kau gogo toani nasida siat tuata. Kita olak di sekitar tempat itu tabahan anggo nasida ngasa tu radius 500 meter. Nah iba medion. La ilaha illallah. Tarak tohon do ibe tarak tohon. Ibe ina. Alai huberang ruason. Idok kuma. Inang sampai tetes darah terakhir. Mari kita pertahankan supaya ada rumah ibadah di tempat ini. Kalau tidak sekarang, tidak akan ada lagi tempat ibadah di tempat ini. Adong do hargana adong. Ahamai ikut barani berjuang. Jala adong masih bukit dei gabe sada panduan nasa mangulu ha porsioni ruason asa saya semangat nasida laho makobasi unang adong nian di itopi rumah ibadai asa boy kami terus beribadah dia doh kami sia bukit dei dak bote tek na nomor pigay ikon mo nang hita ikon mo nang hita ikon mo nang hita ay porseadoaw di debata ikon mo nang hita 10 tahun ninang berangkat jam 7 mulai jam 7 pagi jam 7 malam mulai mau jam 7 pagi, hola mangingani gereja setiap malam minggu. Anakku borukku geleng-geleng go pedisi. Ibu toin nang dangarok pembantuku. Kukuci mau saluar. Jono di sekitar itu jauh nih peyon nasai mengganggu hamion. Hola no doh tu Tuhan.
Tuhan marhosa do anak ko do burko kutinggal hon. Molo mula kawan no sa gereja, iko marhosa berengok ko. Tangis do si, tangis. Udah ko nacit do na martuhani, acit. Garang songon narong anu niturpukon. Ninaroha, di manakah kau Tuhan saat penderitaan ini datang? Di manakah engkau Tuhan ketika kami bergumul? Pernah saya lakukan itu. Karena saya terlalu sakit, saya perempuan. Amat jauh merlaut, sehari satu tahun mula. Jadi tolu duhami di Jawa, alai songon ima perdalanan. Jadi di tahun 2010, Roma pamareta isegil majamon. Jabu inganan namion, alana ngatorus ro epion. Jangan biarkan tempat itu rumah ibadah, itu rumah tinggal. Keluarkan mereka dari situ, inna tu pamareta. Roma pamareta ijo mahami, dung ijo, di dokon ibu pendeta kan di sana ada tanah kalian 2000 meter. Kalau boleh di situlah kalian beribadah. Boleh Pak, tapi Bapak bisa jamin. Kalau Bapak bisa jamin kami di situ bisa beribadah, buat hitam di atas putih. Dibayang mainang. Bayan. Alay saha mahami hari Sabtu na ipayason naung rabba-rabba onon. Ipayasami masude dung iyas. Botari na teroma tolus panduk. Kami masyarakat Mustika Jaya, strip FPI, Front Pembela Islam, menolak adanya ibadah di tempat ini. Acik nai. Ngomong may betong sihira na mau to. Sipatan ya deh ma. Sipata say sukun di. Ya roh tangis manged dehoni nang. Au maju cuk manged dehoni. Alania ubereng. Ini ya roh Tuhan. Nato hari peda apa sa pamareta. Boy semartangyang. Abe ngarom si mangolati. Sugok nai. Ngaro sudiru ason inang nakpe ibani lama hita susi. Siap bohamu siap. Dang mabir hamu daong inna. Lama hami tutu. Alay dung lah hami tu sinang. Natuari yes doy bek kami. Alay duku ber kami si gok makotoran di jolma. Dakku boto hami sedia kotoran on. Alay ju di sekitar di tempaton. Juk mak kotorane. Tapi terdegini ruason. Inang ayah dong nyon ni kotoran jola dak palabay. Dalai sukut kamu. Marminggu dohita, marminggu inna. Oke, marminggu. Marminggu mahami. Tapi teroma tua macai belga. Ibu pendeta di Palestina mayoritas itu Muslim. Minoritas itu Kristen. Yang minoritas harus tunduk kepada mayoritas. Unang aloy hitain na kami matuk-tuk karuas. Di Mustika Jaya ini pun mayoritas Muslim. Dan minoritas itu Kristen. Yang Kristen harus tunduk kepada mayoritas. Acik na ina marminggu ni naroha. Sipatan ek putus asa. Ala hampir 10 tahun. Walami ham. Alay ruason. Sampai tetes darah terakhir inangin na. Au paditana, au parmahan na ibai Tuhan itu inganani. Mulai terau do mundur parjolo. Ahabe jabarhu. Hudok komatu Tuhan iurupi au. Dak sanggup au mangulahonon. Alani hodo madongani au. Hai. Pas maning merminggu hami songono nari minggu. Di hari raya besar nasida. Peter Roma. Tutano kami tutano na kosongon. Mardalapat do hami hira 3 kilometer. Siya jabuna di segelay. Na ito rami na kinaparjoloy. Lao hami tu simar hira 3 kilometer. Au situa arong musia dong aku padita. Habe siya puri namin ngaro halakong markareta tolu motor. Siyan na tolu motoron, arong mamanusuk situa namion. Jadi tiki masuk piso tu baga sa butuhan naon, dang hilala, dung mamacar mamudar. Inang hona tu sukawin na huberang mamudar nga hera pacur. Tuhan asiro.
terbuka meja wicket. Jadi di sini, kuberang mamu seruasi. Arong go HP mabiyar itor daw na sida. Ngau na tusukin na. Hira nama menyelamatkan diri. Jadi hira si Petrusi. Dungro pangujunat tu Yesusi. Roh Yesus ipaingok do. Ipaingok do. Adorang somartahua manuk tolu hali. Suada hunomwa. Lasong ni masuk di perdalanan ni. Manisi. Siubioni situang. Dung huikat. Hujo mobil dangarong naulo. Lewat ma polisi, Pak polisi tolong selamatkan nyawa ini, kita harus ke rumah sakit. Bayak kompan situa namio bawa, polisi bawa, au mama kaul siapuri. Ala nadang adong benaulu ruason, ngame biar bi. Selesai amang inang. Dibuan parmotor mahami, polision. Tapi ro, nama nusukin akin itu pendetanya ina. Ibu mahawa watu katu. Ya tu mau pokina hona misokku. Aku benar aku. Baru dak saya olah sehali. Ya rumah saya hira 50 meter 70. Ya rumah saya ya tu maison. Ya tu ison. Tolu hali mau honatuk pada saat itu. Uripuro madabu sa motori. Alai mana martuhani. Dang hura dak kuripu hagalion ni sahalak parupuan dak dari dah HP molo adong akasi tahun. Mergugu mau sa ini kupti. Tuhan sotung mate na posomon. Ay na holalao marminggu ruha amitusi. Adong panggugay. Sotung mate na posomon. Alay di antara sadar dan tidak sadar. Roma situasi hobing nahona tusukon. Didok matuaw. Inak padita. Uguguro Tuhan Yesus siyan musutai. Holan idok kosonganing inang. Itorpos rohaku. Mangulu do situau. Saat kami ke rumah sakit Parjolo, rumah sakit pertama mengatakan kami tidak sanggup. Ibarat pertolongan pertama hola maraha impus. Lama kami itu rumah sakit terbesar. Rumah sakit Ibu Pendeta. Kalau tidak ada darah 1500 cc nyawa korban bisa terancam. Hola kulului mudar di si rosa halak polisi. Ibana silum. Ibu Pendeta. Saya mungkin sama golongan darahnya dengan si korban. Kalau boleh, tolong dicek. Sarupa. Jala huberang may si songgot. Songgot dia ma Tuhan Yesus. Debatana tasobay. Naburju na holong rohay. Mangalehon akan narikot di tikina. Tak palaliiling. Di sima huberang. Silom manusuk situay. Lau silom mangaleh mudar mo sa ito ibana. Sabuni namar Tuhan ikan. Ngahuhay tidak ko ni. Jala risima, arong polisi, conok tu ustad nasian FPI. Didok nasi dia tu polision. Jala polisio pa bohto. Pak polisi, kenapa? Ilmu apa dipakai pendeta kalian itu? Disantet tidak mampan. Diguna-gunai tidak mati. Ngasahat tu si dipasahat nasi dan nek pamatehona. Alay mau lihat tema di Tuhan. Nakikudokon buasa pujion debata ala balga holonga buasa sobao debata ala tuk ibana mabain naso adong gabe adong buasa pujion debata ala ro ibana laho pangoluho kita asa mardame dohot debata sehingga kita punya jalinan komunikasi yang baik. Alanido diajak parpesal memahita songon ajakan natu bangso Israel pujilah marsobama di bagasan ias niroha sotung adong sian hita holan lip service. Jangan mau. Inang, saya ke Aceh juga bergumul. Di Aceh itu inang isi amu hiatu Aceh. Tu Banda Aceh. Saya ada HKWP di kota Banda Aceh. Olan HKWP Banda Aceh. Ngai siau 30 tahun. Ahana masa sih. Diterodo adong sahala. Pemimpin. Wali kota Banda Aceh. Manang Bupati Banda Aceh. Bu Pendeta, jangan sekali-sekali ibu mengharapkan
kami memakai hukum syariat. Jangan sekali-sekali ibu mengharapkan dari kami mengatakan kepada Nasrani, selamat hari Natal. Haram hukumnya bagi kami. Disop bebas dohita inang marminggu. Bebas dohita martangiang ijabuta. Di Aceh, holat di gereja duhai martangiang doh mabay pertangyangan. Molo iba ini jabu-jabu pertangyangan. Sotungaha inang ilempari may jabumi. Ido bena molo di bagasa parsaurata do Tuhani ahamana naing patuduota siap parsobota. Adakah masa lalu yang kita kenang? Ada. Adakah kesulitan yang kita hadapi? Ada. Adakah persoalan yang kita jalani? Semua punya persoalan. Tapi jangan biarkan persoalan itu membuat kita tidak melihat bahwa dari persoalan itu lebih dalam kasih Yesus menyerap setiap hati. Holong Tuhan itu nasay mabait tu hita asabui hita makirim berpengharapan. Maka dalam hal ini jangan keraskan hatimu. Molotung dibaen si parpesalme pesok gembaran taringot tu meriba dohok masa na diingot ibana do songot dia opuni bangsa Israel na jolo selama perjalanan Tuhan sudah berkata, Tuhan sudah berjanji bahwa mereka akan dihantar ke tanah perjanjian dengan selamat. Alai tarida parunguton nasida holam male nasida ngaro nasida madok diria doho Tuhan holam mauas nasida ngaro ibana madok diria doho Tuhan. Di situ Tuhan tidak terima perlakuan itu, mereka mengeraskan hatinya dan mereka tidak percaya kepada Tuhan yang menyertai mereka. Alani juk dorohani di bata mamereng nasida sampai 20 tahun Tuhan mabain nasida mardala sa Mesir satu tanah kanan. Alai tabereng ma pakorhon ni na mengeraskan hati apa yang terjadi? Si Musa dang sahat tu tano perjanjian ni. Olo dohita dak sahat tu Jerusalem na baru. Unang molo nunga maribada hita iko sahat dohita tu Jerusalem na baru. Alana iro sabulun ni todita. Surgoi dang adong surgoi dangadong be. Iya, isi do nasa tu tano kanan. Hola 2 halak. Isi mai si Kaleb dohot si Joshua. Alanak tatangihot doha taon. Baik ko dohot maguar tatong sahat tu si. Molo boy unang tapatakang rohata diak kehadirion naso ni halomohon ni dewata. Beribadalah dengan benar. Ibadahmu adalah doamu. Jamitami do ngolumi do jamitam. Molo marsobba ho tutuhani. Marsobba maho di bagasan bulus ni roha. Tuhat tama mamasu-masu. Amen martangiang mahita. Mauliate ma ale Tuhan debata. Ditarya soko hatam marhite naposom. Asa marsobba hami tujulum di bagasan hasit tongan. Tututuhan dang murah patu pahoni. Ay si pata hadirion pikiran na adong di hami bi ido hupang asahok kami. Lauro manopot ho tu bagas joromon. Si pata roro hami holam markur. Si pata roro hami holam mabain rutinitas nami. Tuhan debata marpamuati roham. Asa unang taride siya diri nami marsada-sada. Balgani holong mima Tuhan nasay huingot tami. Tuksohea macohoti gano pari gano tiki. Alani sadaryon. Paima marsuara ho Tuhan Tuhami. Ajari hami marhiti todim todi perbadia. Manangihon hatam mangulahoni di perdalanan ni ngulu nami. Tuhan debata manami
Mauleate disudi akaruas ni huriam nang disudi parhalado na adong diingananon. Pasu-pasu Tuhan sudi pelayanan. Pasu-pasu sudi pakkobasyon. Pasu-pasu sudi ruas ni huriam sian name met sahat tu nama tua. Arian borngin Tuhan. Naik tuktong hatami. Gabi ujahan ni perdalanan ni sudi ruas nang parhaladong. Sudi program ni huriam ope Tuhan. Oma namak kubasi. Oma Tuhan namar mudu-mudu akan naposom. Mangulahon akaulahon na pinasahat mi itu nasida. Asa tok-tok Tuhan nuloni. Pasangapen ho dalam abahin lomo ni roham. Molarong Tuhan pitu namar sahid. Di rumah sakit doh pemulihan. Roho Tuhan madauni nasida unang putus asa, unang kecewa nasida. Alay paluas nasida Tuhan. Tiki gale pamatang nasida. Dang bui si majojak nasida Tuhan ro mangalak katu bagas joromon. Mamuji pasangapoko. Naeng diinganan nasida. Marsada-sada. Na di rumah sakit. Na di bagas nasida. Oh Tuhan. Na mangalehon pos ni roha. Dang adong naso tarpatu paho. Mauladong Tuhan di tonga-tonga ni anak dohok buru ni huriam. Naeng marsakap lau. Majalo pasu-pasu parboga sosiak huriam. Say homa Tuhan, nama bain nasida marsada ni roha, jala adong komitmen di nasida, di bagasan perdalanan ni rumah tangga, bain nasida ojahan, oh Tuhan, gabe boy marsangap ho, marhite keluarga, nanaing pukaw nasida. Mauladong Tuhan di bagasan ruas mon nang parhaladomon, naro di bagasan tikyon, marulang tahun kelahiran, marulang tahun pernikahan, roho Tuhan, mamasu-masu, gajang di umur na nilyomu, tu rumah tangga, dohot tu kelahiran. Saibay may Tuhan mabelas roha nasida. Ay pasu-pasu na gudang, ima roha na sunang. Ima lian turuasmu, nang sudi na merayahon ulang tahun pernikahan, dohot kelahiran di bagasan minggon. Ali Tuhan di bata, molo adong Tuhan na marsak. Ala siang tonga-tonga ni keluarga nasida. Di buako Tuhan rap dohoto. Ditinggal hon keluarga. Jala marsak keluarga di bagasat tikyon. Roh huriam neng mangapuli nasida. Toktong masibuan hagugoon. Huriamon madapoton ruas ni huriam. Posdo rohanami Tuhan. Haroronami pe sian hakabipi si dorejo. Mauliate di hararion ni akaparhaladon nang naposom. Amang paditanami, amang simajutak. Napaluasok kami Tuhan pasahatun hatam di tonga-tonga ni huriamon. Molotung di bagasan lomo ni roham. Uka pemudo Tuhan rohan yakamanami nanami. Dohot sudi Tuhan ruas. Laho manupahi pembangunan ni huriam. HKBP Sidorejo. Posdo rohanami Tuhan. Dangadong naso tarpatupaho. Atong marsangap magwarmu. Marlas ni roha mahami. Mulak siyan tonga-tonga ni bagas joromon. Sesa dosa nami nagodangi, asa tamahami, asahatan ni pasu-pasum. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami, jalo jala tangihon tangyang nami. Amen. Marede mahita, laos tapasaha mapiliatta.
Datang yakun mapeliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut silehon lehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupa sahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasya kami peleanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni silon-lon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaunmu say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasorhon madame na tutodim. Amanginang sesuai nakeng na dipangidoni inang pandita dison Roma hita tujolo naboy majalang nasa natolapta talehon marohata moleate ipay mahami di jolo na manginang.